Alum bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng pơdah tơlơi yet lĕ tui ayŏng adơi gơmơi. Anŭn gơmơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh, mơtă mơtăn kơ ayŏng adơi ƀuôn sang Dega ta lĕ, yua dah mơ̆ng anai pơ anăp hmâo pul Yuan ñu hmâo rai hră truyền đơn lăm lơ 2 blan 9 thun 2024. Yua anŭn ñu rai truyền đơn lĕ ñu kiăng ur krao, tui ñu tuyên bố, tơpul Yuan, pơhiăp Yuan ñu lĕ tuyên bố anŭn lĕ, tơdah ƀu hmâo ur ôh blan 9, blan 10 ñu ur mơ̆n. Anŭn tơlơi ur anai lĕ gơmơi mơtă laih hrơi tơm brơi, tơm dih anai ƀuh mơ̆n, gơmơi mơtă brơi ană ƀuôn sang ta răng, anăm kiaŏ tui ñu ôh. Anŭn kâo kiăng tơña ih biă tơ, ñu ur anŭn hiư̆m pă lĕ ană ƀuôn sang ta, ñu rŭng mơ̆n, ƀôdah hmâo tơlơi mơak, Yuan ur, yua dah mơ̆ng anai pơ anăp lu hmâo tơlơi truh ƀơi lŏn Việt Nam, ur kiăng kơ Yuan kơnuk kơna Đảng Cộng sản tưh. Tơlơi anai kâo ƀuh anai, dua mơ̆ng đưm đă tơ kâo ƀuh, tơ kâo mĭn hŏ, tơ kâo thâo, thâo anŭn lĕ thâo klă, anŭn kâo ƀu thâo ƀuh ôh, samơ̆ tơlơi ƀuh kâo mơ̆ng đưm đă ră hlâo, tơ dua ñu pơmơneh, pơmčăm, pơmbiêng laih hŏ, pơblah ngă laih. Tơ hmâo truh ƀơi hơnai anai ngă, jing ƀơi lŏn tơpơngư tui anŭn, ñu ăt hmâo mơ̆n, Yuan hải ngoại anŭn lŏn ala ñu dih. Anŭn yơh. Jing ñu thua lĕ ñu đuaĭ pơ dih. Anai ñu jing lĕ, ñu tơm tui anŭn Yuan Bắc, Yuan Nam, kông Yuan anŭn. Tơlơi ñu ƀuh ñu đàn áp lĕ ham tơ anŭn, ñu jing pleh đảng ñu đôč. Yua khua ñu hmâo lĕ kơ pleh khua ñu. Jing pleh khua đôč. Ñu jing kơ khua hmâo tơlơi mơak mơñai, tơlơi khăp, tơlơi pap bĕ đôč. Jing kơ hmâo tơlơi lĕ jing hmâo khua tŭ juă čăm biêng krư̆ kơđăl anai lĕ ñu ƀu jing ôh. Ñu jing pleh anŭn đôč. Tơlơi ur triu anŭn lĕ, abih bang ƀôn lan ta anŭn khŏm răng yơh. Đăm nao tơm anai. Bruă ñu anŭn. Tơdah lĕ mơ̆ng đưm đă ră hlâo tui ƀai anai. Ñu hrơi anai ta nao mơ̆n. Ñu eo anai nao mơ̆n đưm đă hlâo. Cuối cùng tơdah ta lĕ, ta rai. Anai rai, ta lŏn ala ta anai ƀu ta rai. Djai brơi kơ arăng. Djai brơi kơ arăng. Anai jing, ñu hơi anai ngă, pô dih anŭn pơmčăm pô anai, pô anai pơmčăm pô dih. Tơdah cuối cùng pô dih pơđăm, čô dih đuaĭ. Tơdah lăng tơdah luč lŏn ala ta, luč lŏn ala. Ta pô djai yua. Lŏn ala ta, lŏn anŭn tơlơi phiăn, tơlơi juăt ta, luč abih. Lŏn ala ta, anăk mơ̆n, anăk čô, met wa, khŏm dŏ ƀing gơ̆ kơnuk kơna djai abih. Pô wai lŏn ala lăng ană ƀôn sang ta mơ̆n ta, yua ta anai. Tơlơi anai anŭn jing tơlơi ñu, ñu dua ñu hơi anŭn anŭn. Ai ñu yơh ñu pơkơdơ̆ng ngă dua ñu. Tăm bruă ta anŭn, abih bang ƀôn lan ƀôn sang ta, pơanăp tui anŭn. Khŏm črông sai bruă ta. Tăm pơtơhnač tăm ñu. Arăng pơdjai tăm mơ̆ng klông lan lu laih, mơ̆ng đưm đă ră hlâo laih. Tăm pơtơhnač tăm ñu, thual tăm ñu. Yuan tơ̆ng Yuan ai ñu. Tơdah Yuan ñu miền Bắc ƀu djơ̆. Yuan Nam čeng djơ̆, čeng kơ geh gel dua ñu ai ñu anŭn. Tơdah ƀơi miền Bắc hợp tác Trung Quốc, ai ñu phăn ñu tăm thâo. Pơ bruă ta anai ngă. Ta hmâo laih hră pơhiăp Ơi Adai ñu anai. Abih bang bruă kơnuk kơna hăng ama mơ̆ tui. Ta lĕ jing anăk tơčô ñu ta. Ta jing kơnang kơ Yang Yêsu hăng ama tui đôč. Hlơi ama hơnai hlơi pô dŏ, yua tui ta dŏ đuaĭ hrơi anai hlơi kiăng ta djru ta ƀing UN Liên Hợp Quốc đôč. Kiăng ta. Tui kâo mĭn kâo anŭn. Čăm ƀing ƀôn sang ayŏng adơi met wa ta anŭn. Kâo tăm thâo. Tơlơi mĭn ñu anai, ñu mĭn anai ta. Ñu ƀuh. Samơ̆ tui ta dŏ tui hră pơhiăp lĕ ñu lĕ kơnang kơ anăk hăng ama yơh hmâo tơlơi tui. Samơ̆ ta kơnang kơ ama, ama hăng anăk anai yơh. Tui mơ̆ tui yơh Mi Prang thâo mơgiăng ta. Anŭn Anh thâo mơgiăng djru ta anŭn. Ta kơnang ƀing anŭn yơh ta. Ƀu hmâo lĕ kơnang pô anai pô dih yơh. Ta ƀuh lĕ lĕ ƀut ƀơi lŏn ala dih yua kơ anŭn rai pơk rai sang lĕ lŏn ala lĕ anăk tơčô anăk mơ̆n. Arăng krư̆ lĕ ayŏng adơi ta met wa khŏm dŏ geh hmâo pô anai djru pô anai mơgiăng. Anai djru ƀơi tăm ñu hơi tơ̆ng. Ƀĕ pơsĭ tơ̆ng ta tơ̆ng mơ̆ rai tơ̆ng ta. Ta tơ̆ng mơ̆ arăng lĕ. Yua mơ̆ jak pơ ñu lĕ. Ñu nao tơm anŭn. Ƀuh yơh, triă ƀing anai plư plai ta. Tơlơi anai ayŏng adơi ƀôn sang brơi ta răng. Brơi ta thâo lăng kơ ta, lăng kơnang ta. Ta ngă bruă ăn sĕ mơ̆, ƀu djơ̆ lĕ ngă bruă kơ arăng ôh. Ta ngă kông ta, ta kông prăk ta ta. Mơ̆ ngă kông ngă hma ta lĕ ngă hma ta ta. Ta ƀu djơ̆ lĕ ƀuh arăng tleh tơnap dih anŭn arăng pơmčăm biêng kơ lŏn hma arăng ta nao djă kŏk ta pơl ai pơmneh tăm arăng ta soh. Ta djai. Ta rai ƀĕ arăng tlă kơ đe kơ ta ta yơh, ƀuh. Ƀĕ bruă anai ăn sĕ mơ̆. Lŏn ala. Yuan ñu thua dua ñu mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih pơrai pơblah dua ñu hơi. Mơ̆ng tui, mơ̆ng LC thơ, tơdah lĕ mơ̆ng Sài Gòn, mơ̆ng Hà Nội ñu anŭn ai ñu anŭn. Anai lĕ ta lĕ ta mơ̆ng anăk čư̆ dih arăng nao đuaĭ biêng năm jiăng pơ ta lĕ. Cuối cùng tơ anai yơh Yuan anai dŏ pơ ta lĕ trại tị nạn lĕ ñu đuaĭ, đuaĭ ta đuaĭ trại tị nạn anai lah. Đuaĭ pơ ta lah. Ta tơ̆ng đuaĭ, ta tơ̆ng đuaĭ kơ ñu. Ta jing ta tơ̆ng đuaĭ kơ ñu tơ̆ng. Lu či lŏn ala ta čăm biêng pơdjai ta krư̆ ta tơ̆ng. Anŭn yơh tơ ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ kơ brơi čang kơ abih bang ta thâo răng. Tơlơi anŭn yua kơ bruă ñu plĕ hră anŭn. Tơlơi anŭn ta jing ta bình luận ta mơ̆ lĕ đe ƀai anai. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn lĕ ta ƀu thâo bruă ñu ai ñu yơh. Ta ƀuh lĕ anai đa đuaĭ pơ čư̆, đa đuaĭ čư̆ pơ, đa đuaĭ čar Thái, đa đuaĭ Kampuchia, đa đuaĭ čar Mi, đa đuaĭ čar Prăng, đa či rai ƀai đa. Čơlah čơlap yơh. Anai čơlah čơlap yua kơ Yuan anai anai. Anŭn yơh. Ƀu anai tơ̆ng ñu čong ƀai ñu tơ̆ng anŭn ai ñu yơh. Anai kâo lĕ tui hăng ta dŏ ayŏng adơi ta anai ta ƀuh anŭn. Kâo lĕ djơ̆ lu mơ̆ đa arăng tơña kâo ñu lĕ. Anai ngă, đuaĭ anai djơ̆ tơ̆ ƀai rai pă dih, ih čang tơm Yuan. Ta đuaĭ kơ Yuan lĕ, ƀu čang kơ Yuan lĕ, anai čang Yuan dơ̆ng. Yuan dơ̆ng. Ƀu čang Yuan ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Tui ta čang lĕ mơ̆ pơm kra plơi khol jăn păn anŭn. Hrăp lĕ tui jăn ta yơh. Lĕ anŭn, ta hơdip hăng Yuan ƀu ta nao, ih čuăn hăng thơ, tơ đĭ gih nao, sĭ ƀơi anai ƀơi adih, ƀu ñu brơi kơ ta. Ih čơkăn tui yơh, ih lĕ ta. Wơ̆t anai ta ƀuh lĕ ƀai ñu anŭn, ta đa dŏ lĕ mơ̆ lĕ ƀơi čar Mi dih, đa dŏ mơ̆ lĕ ƀơi čar Prang lĕ, đa dŏ mơ̆ lĕ ƀơi čar Anh dih, đa dŏ lĕ ƀơi čar Úc dih, đa dŏ lĕ ƀơi čar Thái, đa dŏ lĕ Kampuchia, ta pơkĕ yơh, brơi ƀơ̆ng ƀing anŭn kơ wơ̆t. Ƀing ană kơčô Ơi Adai anŭn wơ̆t. Đa brơi ƀơ̆ng anŭn kơčô, ană kơčô yang sat. Yang sat ta pơrai ta, pơdjai ta tơlơi gơ̆m. Ơi Adai hră pơhiăp kơ ăt lĕ ăt msĕ mơ̆ kơ lĕ. Mơ̆ng đưm đă đah hlâo anai ñu lĕ anai. Ih tleh mă kơ ih mă ƀơ̆ng. Anai ñu bĕ anai, ta tui duah anai. Ană kơčô tui duah, ñu ta anai tui duah. Đưm ơi lĕ ih ƀut tơlơi, ƀut lĕ ƀut yang sat. Yang sat tơlơi Yuan klin anai lăm plư ta lah. Pơrai met wa ta lah. Lĕ ƀut mơ̆ tăm tleh tơnap anai lah. Tơlơi anai ta ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng tơ yơh arăng tơña kâo anŭn kâo pơčeng Yuan anai, ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo lĕ khăl tơm anŭn tơi kâo. Yuan đet, Yuan prong, Yuan ču, Yuan kâo ƀu thâo. Msĕ čô yơh. Anŭn mơ̆ng anai ih ƀuh laih, bơni ayŏng adơi ƀôn sang, ih mơ̆ ih tơlơi mă ču, tơlơi yet lĕ pih păng prŏ tan. Ta ƀu kiăng kơ yua dah, tơlơi hơdip kơ ñu ta ƀu yua dah, ƀu kiăng kơ ñu pô, ta ƀu kiăng kơ bruă kơ ñu ngă. Bruă ñu ngă. Lĕ mơ̆ng ta, ta pơčeng mơ̆ng đưm đă hlâo anai ñu dŏ tơm ta dơ̆ng anai lĕ. Tơlơi anai ta ƀuh lĕ anai ta pơčeng. Ta ƀu kiăng kơ bruă kơ ñu ngă. Ta kiăng yua dah bruă ñu ngă kơt. Pơdjai ơi yă ta anai, pơdjai kơnung djuai ta anai. Pơrai kơnung ană ƀôn sang Đêga ta anai, ta triệt sản ta anai. Đa pơdjai mơnuih hơdip đa anai. Đa mă sang mă lŏn lŏm ta. Yua anŭn ta ƀu kiăng kơ ñu. Mơnuih ñu ta kiăng pih păng mơnuih sơsel đôč. Samơ̆ ta hil kơ bruă ñu ngă jing ta ƀu kiăng pih ƀơ̆ng kơ ñu ta. Khul hơjăn tung pham ta pơkŏn. Anăm biă čar ta pih ƀơ̆ng. Čar Campuchia tŭ, Lào tŭ, Hàn Quốc, Nhật Bản tŭ, leh Trung Quốc tŭ, leh Trung Mi tŭ, ih lơi ta kiăng pih ƀơ̆ng. Đối với Yuan tăm lĕ ta ƀu kiăng pih ƀơ̆ng ñu. Ta hrăp leh. Tơdah ñu thâo biă ñu plih pran jua mơ̆ng 2001 dih. Truh 2008, 2004 ñu thâo plih pran jua thâo khăp kơ ta. Ta pap kơ ñu. Anai lĕ ƀrư̆ anai, ƀrư̆ anai, ñu ngă kơtang tui dơ̆ng, kiaŏ mă, thâo pơdjai, thâo tŏ kâo, ta thâo mĭn tŭm tơlơi soh tơ anai tơ dih. Hiư̆m pă ta kiăng ƀu ñu, ta ƀu kiăng ta. Čang ta. Tơ ñu jing hiam kơ ta ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi dŏ ayŏng adơi kơmơi tlaih čun, ruă rơwe ta lĕ brơi pih păng, ră anai, mơi mơtă mơtăn. Tui tơ mơju rơwe, dah bruă arăng lĕ, bruă ñu ơi ñu. Ñu lĕ ur krao, tui mơ̆ng kâo ƀuh lĕ kâo pơdah lĕ mơ̆, tơlơi gah video, ñu rai truyền đơn, kơ anih ñu yâo Nghệ An, leh dơ̆ng Hà Nội, leh Sài Gòn, tlâo pit ñu rai. Rai anŭn lĕ kiăng ba miền, kiăng ur krao anŭn yơh. Kiăng pơtlưh Đảng Cộng sản Việt Nam. Ră anai arăng hmâo mă ñu dua čô tơ ñu. Kâo đăng leh mơ̆ng video. Tơdah ih ƀing ayŏng adơi ƀôn sang ta sem Đảng Cộng sản anŭn lĕ mă ƀing. Mă ƀing rai ră anŭn. Ƀing ñu yâo Cộng hòa. Mă rai ră anŭn lĕ jing kiăng ur krao anŭn, ngày 2 tháng 9 anŭn. Ñu anŭn ñu tuyên bố tơ ñu lĕ tơdah ƀing anŭn mơi ƀu dưi ur anăp anai lĕ jing anŭn lơ dua mơi dưi ur blan 10 anŭn mơi ur mơ̆n. Ñu lĕ. Sa ta ƀu thâo kơnăl anŭn blan 10 hiư̆m pă tơlơi ur. Anŭn ta kơsem lăng ƀơi mơtă leh, ană ƀôn sang ta brơi tơ ih mưn ƀuh klă. Tơdah ñu plư ih kiăng brơi prăk. Ƀôdah gih mă bruă công ty Bình Dương, Đồng Nai. Kiăng brơi prăk ih, ih kiăng nao ur, ƀiă anăm nao ôh. Bruă anŭn lĕ, bruă Yuan. Leh tơ bruă anŭn lĕ đa, ñu nao anai Yuan, ñu pơhiăp Yuan ñu lĕ anŭn, bia đỡ đạn tơ ñu. Tơdah kơ kơna taih anai dih anŭn, taih djai yơh. Ñu brơi mă prăk ih 500, ƀôdah 1 triệu ih rơbat ƀơi lŏn arăng glŏm hĭ pơtâo. Arăng sĭt hĭ kai, tơm anŭn djă tơlŏ, arăng taih hĭ krư̆ hĭ, djai đôč ta. Wơ̆t anăk plơi pla ta ƀu ta ngơ ti ăt msĕ mơ̆n. Ƀing đaŏ lĕ ƀuh ƀing ñu anŭn. Anŭn yơh. Anăm nao ôh. Tơlơi anŭn anai pô nik nak ñu. Tơlơi anŭn kơ ƀuh yơh. Tơlơi anŭn mơi mơtă anŭn ruă rơwe tơ ayŏng adơi kơmơi mơ̆ huĭ mơi rơngot mă yua dah kơ lĕ Yuan ñu lu mĭn mơneč. Eo kŏ eo jŭ ƀơ̆ng kô soh. Eo kŏ lĕ ñu ƀơ̆ng hlâo ñu ƀơ̆ng hiư̆m pă. Ñu hrăp ñu ngor pah pah rŏng. Eo kŏ anŭn, lĕ eo kŏ. Ƀing pơrơngiă ih ƀuh yơh, Cộng hòa anŭn. Pơ eo jŭ hlơi, ñu kơđah mơ̆ng kŏ truh kô lun lŏng tăm yơh. Ih ƀuh eo kŏ anai ñu ngă anai. Ñu nao pă ñu nao pơ ta kơ ñu ngă. Amĭ ama ayŏng adơi anai dih ñu mơ̆ ngă ôh kơ ih. Ñu hrăp ñu yua ih ƀiă. Leh anŭn ñu lăng ƀrư̆ ƀrư̆ ñu čem ñu čreo kơ ih. Tăp năng ñu hiư̆m pă. Ñu brơi arăng taih ih. Ñu ƀu brơi taih ôh dăng tơ ñu pô, ñu brơi dăng ta pô, ñu brơi nao prăk čơ̆. Ŏng taih pô anai, kâo brơi prăk 1 triệu, 20 triệu, 30 triệu. Tăp năng brơi pơdjai, ŏng pơdjai pô anai kâo brơi 100 triệu. Prăk ñu nao, dăng ta ngă dăng ta mĕt wa. Ih ƀuh yơh. Anŭn ayŏng adơi ta mơ̆ng Mi dih ta mơ̆ng glĕ anŭn huĭ kơ mă yơh. Mơ̆ng glĕ anŭn kơ djai ƀiă mơ̆n anŭn. Glĕ anŭn ngă čreo kơ, dah ih tui ñu anŭn, ñu hơdip sui biă, dah ih ƀu tui ñu hiư̆m pă. Ñu ngă anai jrao ih, ñu brơi dăng mơ̆n, đa čô, đa ayŏng, đa adơi, đa miêt, đa wa ih. Ngă juăt mă tơngan ƀôdah mơñum hĭ ia. Ƀơi anŭn ñu pŏk hlŏng kơ djai đa ƀu yơh. Anŭn hlơi ngă anŭn. Yuan ñu ngă anŭn mĕt wa ah. Hơdôm wơ̆t lĕ ñu ngă dăng tơ ñu, ñu ƀu hmâo ngă ôh. Tui Yuan ñu thâo ta, Yuan ñu thâo ta, Yuan thâo hiăp ta ôh. Ñu brơi dăng ta, ngă dăng ta. Yua anŭn Jrai New Free anŭn lĕ mơtă mơtăn kơ mĕt wa ƀôn sang ta. Jing tlam anai, brơi ih thâo mưn, ƀuh klă abih bang hơdră kơ mơi yơh tơlơi anai. Bơni ƀôn sang khăp ing hmâo mơnit mông dah dơ̆ng.